Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 12 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde, ziín zalem Mog bagi asé, itará loi ARSAr báiyain loi mukabela óiye dé, iín odda 1xBet loiyóre hári zaiyóre nizor beçire zogora diyé dé kemot, iínor babote Bangladecór mazé ziín niki Rohingya ókkolor dahaiti goríyóre lizar goi dé, iín odda ar Irane Amerikare domki donor zoriya embasi ókkol Arob decottún uçí zargói dé, iínor babote hoiyum buli acá. Ziín Mog bagi asé, itarar torfóttun Arkanor mazé beca beci zulum ottacari military council ottún aró dhabol goijjé dé, yiánolla buliyóre endilla ziín niki Rohingyar koumottún niyóille dé, Rohingya koumor sukor fanittún niyóliyóre aiccé dé, ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingyar mujahed asé, itará sai saiyóre Mog bagir gáñthi ókkolóre endilla hamla ókkol gorér ar duni mikká beca beci mukabela ónor zoriya duni mikkáttun nuksan ór ar ARSAr báiyain cóhid ódde yiánoré dahás. Yar age ziyán niki Mongdur uttore endilla mukabela óiye dé héçe ziyán niki Kuar Bil asé, yiánor mazé 11 tarík Jun 2025 or din Mog bagir loiyóre uggúa dhoóñr mukabela óiye, zibár mazé endilla uggúa ARSAr bái cóhid óiye, ar ekzon zohóm óiye, zibáre ehón toitta dabai ocúd gorér, ar ziín niki ducmon Mog bagi asé, itarattún 40 zon foijjonto moijjé, aró endilla beca beci zohóm óiye buli hoiyóre yó, ziín niki endilla ARSAr midiya ókkol asé, iínottún lekédde yiánoré yó dahás. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara ARSAr kemp ókkol, ARSAr membor ókkol tuwai tuwaiyóre maribólla buliyóre tará nize baze nozaiyóre, ziín dron ókkol asé, dronoré estemal goríyóre tarattún endilla hoçé hoçé zaga ókkol asé, iínor information ókkol loibolla, ziín Kuar Bil asé, yiánor mazé murar bútore fañssán foijjonto dron loiyóre endilla uottún hámla goríbolla, ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun toiyari ókkol gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar goto hailla binnalotiyóre endilla mukabela óiye, endilla bútore bútore mukabela ókkol ór, ar aij foijjonto endilla mukabela ór. Aijja raitta yó endilla ziín Mog bagi ókkol asé, itara beca beci murar bútore goille hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Mongdu doine asé dé Mog bagi, ítara yó uttoror uzu aizargói hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Yiánolla ziín niki ARSAr báiyain asé, itarar kamiyabilla hár uggúa Rohingyaye dua goríba, ar zedún niki nojuwan ókkol asó, ítara ítarar héçe zaiyóre mili zuliyóre ham goríbolla kucíc goró, ar ziín maiyafuain odda bura manúic asó, itarar torfóttun hás goríyóre nizor azadir kamiyabilla dua goríba buli acá gorír. Ar ziín niki kemor mazé ehón Rohingya ókkolor hálot asé, iín beca beci betela din bodin. Endilla Rohingya ókkol borbadi rastar mazé fori zargói. Beca diya Rohingya ókkol kemor mazé ziín niki Free Fire asé, mobile game, iín loiyóre mocgulot fori giyói kessú, ar kessú nasa falda iín loiyóre fori giyói goi, ar kessú endilla ziín niki zuwa kéla asé, zuwa kélar mazé fori giyói, ar kessú endilla ziín tablet ókkol asé, iín háiyóre nizor family re beca beci duk tokolif dedde, endilla yó dahá zar. Endilla ziyán niki Bangladecor kemp Kutupalong asé dé yiánor mazé beca diyaye sine dé zibá 1xBet buli hoiyóre online kéla asé, zuwa kéla, ibár mazé endilla nizor cúna cañdi, thiañ foicá beggín hárai felonor baade nizor beçire endilla gola haçiyóre mari félai de héndilla ekkán maamela óiye. goto hailla 11 tarikor din háñzinna 8 bazi 15 minitor mazé ziyán niki Kutupalongor Camp 2W Block D12 ziyán niki asé, yíanor mazé endilla forane bordac gorí no fare de endilla ekkán mamela óiye. Camp 2W mazé endilla yar 2 bosór age lóti diyóre endilla ziyán niki Acted Organization SMS buli hoiyóre asé de, yíanor mazé uggúa ham goré de, zibar nam niki Soiyod Alom, 27 bosór, íte endilla ham goittó, íte ar tar beçire goto hailla gola haçi mari félaiye de, yíanor yó zana giyé. Ar ziba niki Soiyod Alom asé, íte raitta hána háibolla buliyóre endilla ziyán niki tar bacá asé, yíanor mazé góille gái baade kessú hoi minit baade ziba niki beçi asé, híba loiyóre, íte loiyóre endilla matamati óiye, dhoóñr dhoóñr endilla abasor beca beci endilla zettót mazé hoi minit baade hoijja ói giyé goi. Baade akérotor mazé hítar beçi zibar nam niki Aisha Hatu, 25 bosór, híbare ar fuain cuain loiyóre endilla tará beca beci guzorer. Baade ziín niki guzor de híin, ziba niki beça asé íte toré mari félaiyum en hoiyóre endilla guzori guzoriyóre hoiyé. Baade ar bar góror mazé estemal goré de dol óiyóre maiyafua híbare zogorái diyé hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar íba hé duror mazé zogorái donor fúañti fúañti mori giyé goi. Baade ziba niki Soiyod Alom asé hítare ziín niki dhákor manúic ókkol asé hítara zane de endilla online or mazé íte ziín niki zuwa kéla asé, iínoré kélaitó, baade nicár dabai ókkol estemal goródde bosór ba bosóri ói giyé goi, ítar beçi loi din bodin endilla hoijja óito de kiyólla hoilé, ítar beçi cúna cañdi góror mazé thiañ foicá zedún asé, iín beggín endilla zuwa kélar mazé hárái félai de hísabe beçi loiyóre endilla fottí din matamati óito, ar endilla fottí din maramari óileyó endilla no óito, zettót mazé endilla aijja hoijja óiye, dhákor maincé buzedde, fottí hoijja óde héndilla ar yían hoiyóre nizam mari dekí, kintu íte maiyafua híbare zogorái diyóre niyoliyóre giyé goi. Ar motto gór bútore guzori de dekí góror dhákor maincé endilla guzori aziriyóre ítare dóribolla kucíc goijjé, kintu no fare. Arekbar ziín niki Bangladecor security force asé, ítara loi edda ziín kemor manúic asé, ítara mili zuliyóre ítare dóriyóre ehón toitta saik gorér baade ítare kanuni torika loiyóre action luwa zaibo buli hoiyóre endilla hoór. Ehón ziín niki kemor mazé crime ókkolor híin beca diya zuwa kéla, tablet, iínor zoriya beca diya ódde hísabe hás goríyóre ziín niki Ruáingga ókkol, murubbi ókkol, elómdar ókkol asó, ítara endilla game kéla iínoré beggíline mili zuliyóre rukíba buli acá gorí. Ar Soiyod Alom hoódde íbar uggúa morotfua, uggúa maiyafua iín ehón toitta basi asé hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki kemor mazé héndilla zuwa kéla baade tablet besa kina iínor zoriya héndilla manúic ókkol beca beci héndilla kidnap ókkol gorér ar kidnap goríyóre thiañ loiyóre tattú hozzó de iínoré fúñzir. Ziín niki Ruáinggar kemp 32 cán foijjonto asé de héçe Ruáingga ókkolottún fuain ókkol, morotfuain endilla, gura fuain, ziín niki beçain asé, iínoré balazuri dóri kidnap goríyóre thiañ ókkol loór, mari féler, baade endilla kub maredde, endilla haráhari goredde, beca beci mamelat ókkol ehón ódde héndilla kessú Ruáingga ókkolor yó, ziíne niki endilla dahadi goredde hítararé, ziín Baluháli kemp asé, iínor mazé dóijje de héndilla video uggúa yó dahá zar. Ar ziín niki Bangladeci ókkol asé, ítara kessú Ruáingga ókkol loi miliyóre ítararé Ruáingga ókkolor fuain ókkol sai saiyóre kidnap goraba ar endilla kidnap gorabaiyóre thiañ ókkol usól goré ar den tará di no fare ítararé sai sitiyóre endilla mari félai honó ekkán zagar mazé félai de. Ar ziín niki Bangladecor ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, iínor hélaf honó ekkán sóiyi action no ló, kiyólla iínot Bangladeci ókkol asé de hísabe. Ar endilla ziín niki dahati goré de iínor member duizon foijjonto ziín niki Ruáingga refugee ókkol asé, ítara dahati goré de héndilla híinoré dóijje hoódde yíanor yó video cóo social media mazé tuliyóre ainné. Aró hítarar hotá mutabek ziín Bangladeci ókkol asé hítara hás goríyóre añárattún ziín manúic ókkol asé, iínoré aní dile tará añáráre thiañ de 50,000, 60,000, 1 lak endilla de. Ei hísabe añára thiañ lalciye gorí, kintu hítara loite 5 lak, 10 lak endilla, endilla Ruáingga ókkolottún thiañ loi zen tará di no fare, ítararé mari félaiyóre oinno mikká añárar áte félai diya ba endilla óiyoré, ziín niki dahait ókkol asé, ítarar torfottún boyan ókkol diyé dé yíanor yó dahá giyé. Eha, ziín niki Ruáingga ókkol endilla kemor mazé asé, héndilla tará lorasora goittí, beca beci duk tokolif loiyóre zindigi zargói, ar din héndilla CNG ola asé dé, itará yó dahaiti ín loiyóre cíyar. Eha CNG ola hítara héndilla honomikká zadde héndilla malumat fadde óite gile garir mazé tuliyóre itará ar ba garir mazé bongorí héndilla oinno mikká zeçé niki dahait ókkolor zaga ókkol asé, inor mazé lizai bañdíyore héndilla mara dóra gorí foto ókkol, video ókkol baf-mare éçe foóñsa, ekena goiccíre éçe foóñsa, itará thiañ dibolla buliyóre taráre beca beci zulum gore, ar din abar dóite gile itarare mari félaiyóre félai de dé yíanolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfottún Ruáingga koumor ziín niki refugee asé, inore surveillance camera hár mikká lagaiyé dé hísabe Bangladecór hókumote saá dóite gile inore dóri faribó. Ar kiyólla Bangladece hár mikká surveillance camera lagaiyé dé hísabe tará fottí stepor, fottí uggúa thaimor malumat ókkol loi farer. Ei hísabe tará zodi dóitto saá dóite gile inore dóri faribó. Yíanolla Bangladecór hókumotottún kemor ziín niki safety security asé, inore furafuri donnán beca beci zoruri buli hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Ruáinggar repatriationor babote asé, inor yó hámaká gorá foribó, kiyólla hoilé host community ziín asé, itarattún beci deri dettót ói zaibogói, tarattú yó mon hóraf ói zaibogói. Yíanolla Ruáingga koumore wafes nizor decór mazé foóñsai donnán zoruri. Ar kessú kessú Ruáingga ziín niki kemor mazé asé, itará kurbainna gurur gusso hom faiyé dé, 1 kilo udda no fa, adá kilo faiyé, endilla hoi social media mazé bodnam gorédde dahá zar, kintu murubbi ókkole hoódde tuáñra kemor mazé gusso háite aiccó dé niki en hoiyóre endilla yó hoór, ar endilla tuáñrattú gorá foredde óite gile tuáñrar zominolla, tuáñrar górolla, tuáñrar ziín mal dólla loi félaiyé, íinolla kucíc goró na, en hoiyóre yó beca diya Ruáingga ókkolor torfottún hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki endilla kemor mazé bura ham ókkol gorér, baade héndilla TikTok ókkol banaiyóre social media mazé dhoilla bodhoilla gorédde, ar héndilla oinno Mog bagir fori dekuwalar, baade ziín niki héndilla film ókkol maredde, inore ziín niki Bangladeci ókkol asé, itará yó zai no farer, baade ziín Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, itará hoódde kurban hoóde yían ekkán Islamor dórmor mazé beci kodor gorédde din. Yíanor mazé tuáñra dhul baijja baijja ere dhinga cíka goródde, inore musolmanor kanunot nái, en hoiyóre nosiyot goijjé, ar uçó boçó diya baiyó, ar bout dilla endilla nosiyot ókkol goijjé de yíanolla buliyóre Bangladecór ziín niki BGB asé, itaráre beca beci cúkuriya gorá za. Íin óilde Ruáingga koumor hóbor. Baade ziyán niki héndilla Iranor dá Amerikar dormiyani mazé nuclear bom ziín niki asé, inor babote uggúa razinama óibolla, yíantu héndilla tinnúa sairgúa foijjonto boiçók Bahrainor mazé goijjé, kintu aij foijjonto híanore honókka dá kamiyab gorí no fare. Yíanolla buliyóre zibá niki razinama, boiçók, mocora zibá niki asé, ibá zodi kamiyab no óite gile, zibá niki Amerikar president Donald Trump asé, itar torfottún direct Iranor mazé zaiyóre hámla goríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Yíanor mazé arekbar Iranor torfottún hoódde, ibá zodi kamiyab no óite gile añárar torfottún endilla Arob dec ókkolor mazé Amerikar zedún air force or baade military base ókkol asé, íin beggúnor mazé hámla goríyore zaiyum, íinore añára ziyán zaito no diyum, en hoiyóre yó domki diyé de. Yíanolla buliyóre Amerikar ziín niki Irakor mazé embassy asé de ettún endilla kessú dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolore hás goríyore embassy ttún niyalaiyóre lizar goijjé yíanore endilla hóbor ókkolor mazé lekér. Ar endilla Amerikar torfottún hoódde din tura security malumator babote, security entezamiyotor babote beggín hoi no fare, security reason loiyóre añárar torfottún itaráre evacuate gorír buli hoiyóre goto hailla elan goijjé. Ar sairgúa foijjonto Amerikar zimmadar duwa Irakor zimmadar torfottún hoiyé de hondilla hoilé, ziín niki endilla security reason loiyóre zimmadar ókkolore tuli lizonor mani óilde mamela aró hótoro óibo, ar endilla Arob decottún oinno mikká tel ókkol foóñsonor mazé telor dam 4% foijjonto 2 dinor bútore baijjé de yíanor yó dahá giyé. ar Amerikar State Department or torfottún endilla duniya thíyar mazé asé de tarár embassy ókkolor babote endilla regular mace mace, hafta hafta tará review gore, ar review híba mutabek Irakor mazé endilla hamla goribar andesha ódde híanolla buliyóre endilla larasara gora zadde en hoi Amerikar White House or torfottún hotá hoibar ejazot asé de Anna Kelly hóde ibáye media ókkolore hoiyé, ar fura detail endilla honó hoda saf goriyóre no de, fura embassy lari feledde no, eddúr foijjonto manúic niyalai feledde en hoiyóre hoór, ar inor babote Donald Trump ó furafur zane en hoiyóre hoódde yíanor yó zana giyé. Ehadi niki nuclear bomor babote endilla hotábattára soledde híbar age aijja 18 mac foijjonto Gaza mazé Israilor torfottún hamla ókkol gorónor zoriya Iranor torfottún endilla Israil loi Amerika loiyóre ulda soler, ar inot Israilor sáñti dec de hísabe Amerikaye mazottu théng golai dedde yíanor zoriya Amerikar zedún niki cisbis ókkol asé, inor uore hamla goribo buli hoiyóre endilla elan ó goredde yíanor yó dahá zar. Ar Irane hoódde Amerikar de niki mawalat asé, ine dhíkka fela. De niki Israilor nuclear programor malumat ókkol asé, hoçé hoçé garaiyé, hoçé hoçé ejjé saman átiyar, inor añárattu furafuri detail document ókkol faa giyé buli hoiyóre hoiyé. Ar Iranor defence minister ziba niki Aziz Nasir Zade buli hoiyóre asé de, ibar torfottún ó goto hailla hoódde Irane hámoka Amerikar zedún niki base ókkol Arob dec ókkolor mazé asé, inor uore hamla goribo, ossó zodi nuclear hotá ziba niki asé razinama iba nakamiyab ódde óite gile, zendilla tará añárar uore hamla goribo hoór, endilla añára yó wafes juab diyum. Kiyólla hoilé Amerikar ze niki military base ókkol asé de hín óilde Arob dec ókkolot, Irakor mazé asé, Kuwaitot asé, Katarot asé, Bahrainot asé, baade Dubair mazé asé. Ehá ziba niki Amerikar Defence Secretary Pete Hegseth ziba niki asé, ibar torfottún hoódde ze niki endilla State Department or zimmadar ókkol baade Foreign Minister Office or zimmadar ókkol asé, inore kanuni torika loiyóre wafes anidde. Ar endilla Bahrainor babote aijjó honó hoda no, héçiyar base inot zodi asé, baade ze niki Baghdador mazé asé, inore partially endilla lofalaidde, en hoiyóre yó hoiyé, kintu zodi din military base ókkol asé, inore zodi Irake request gore zodi gile añára wafes ódde diyóre zaiyum, en hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Kintu ze niki endilla Bahrainor mazé Al Udeid Air Base, ziyán niki Qataror mazé asé, yían ódde normal operation zin niki gorer in táibo, ar oinno zin niki Arob dec ókkolor mazé asé de in ó furafuri táibo, bos bana Irakor Baghdador mazé ziyán niki embassy asé, ettú kessú employee ókkol lari felidde, en hoiyóre hoór. Ar zin niki hendilla UK r torfottún usong goriyóre ziba niki hendilla Israilor minister asé, ibar khelaf sanction maijjé de hínor mazé Amerikaye hínore condemn goijjé, ar fuaijja dec zin niki asé hínor mazé endilla tuáñra ekkán kanunor baáre ham goródde yían añára kobul no gorí, en hoi Amerikar torfottún Israilor sáñti mozbutir sáte asé buli hoi elan gorédde yíanor yó dahá zar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu zaite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.